Америкӑри ҫемье усрава илнӗ ача тӑван килне таврӑннӑ. Кун пирки ҫӗршыври хаҫат-журнал, интернет-кӑларӑмсем пӗлтереҫҫӗ. Антон Шокки Батраков чӑнах та тӑван тӑрӑхне Шупашкара таврӑннӑ. Америкӑра мӗн килӗшмен ӑна? Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Мана кунта лайӑхрах пулать, тет Антон. Америкӑра 4 ҫул ҫеҫ пурӑннӑ пулин те вырӑсла калаҫма ҫӑмӑлах мар ӑна. Ҫак вӑхӑтра вӑл акӑлчанла калаҫма ҫеҫ мар, пурнӑҫ йывӑрлӑхӗсене парӑнтарма та вӗренсе ҫитнӗ. 2010-мӗш ҫулта ӑна Америка ҫыннисем усрава илнӗ. Анчах вӗсем пӗр чӗлхе тупайман. Явапсӑр мӑшӑр Антона тӳрех ача ҫуртне леҫнӗ. Унта вӑл 18-ччен пурӑннӑ. Раҫҫее таврӑниччен 3 уйӑх вара урамра ҫӗр каҫма тивнӗ. Арҫын ача хӑй каласа панӑ тӑрӑх, патшалӑх хӳттинче пулнӑ чухне ӑна Раҫҫей консульстви те тавӑрайман. Приют палӑртнӑ ҫын вара укҫашӑн ҫеҫ усранӑ тесе шутлать. Укҫа килме пӑрахсанах арҫын ачана урама кӑларса пӑрахнӑ. Юрий Спиридоновпа Антон Батраков ача ҫуртӗнче пурӑннӑ чухнех туслашнӑ. Америкӑна кайсан та ҫыхӑнӑва татман, интернет урлӑ хутшӑннӑ. Анчах ҫӗнӗ ашшӗ-амӑшӗ пӗр вӑхӑт интернетсӑр та, телефонсӑр та хӑварнӑ пулнӑ. Унти йывӑр пурнӑҫ пирки те каччӑ чи малтан тӑван ҫӗршывӗнче юлнӑ юлташне каласа панӑ. Антона каялла тавӑриччен 2 ҫул иртнӗ. Ӑна тӗп консульство тата ачасен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй Павел Астахов пулӑшнӑ. Хальлӗхе Антон юлташӗ патӗнче пурӑнать. Малалла каччӑ пурнӑҫра пулнӑ киревсӗрлӗхсем пирки манса ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫлама ӗмӗтленет. Америкӑра вӑл колледж пӗтернӗ, анчах хальлӗхе вӗрентӳ стандарчӗсене шайлаштармалла. Антон малалла вӗренесшӗн, истребитель летчикӗ пулма ӗмӗтленет вӑл. Анчах хальлӗхе ҫурт-йӗр ыйтӑвӗ те ҫивӗч-ха. Раҫҫей гражданстви пур пулин те ытти тӑлӑхсем пек хваттер илме ирӗк ҫук унӑн. Антон ытти ҫынсем пекех хваттер черетне тӑма пултарать. Анчах ҫамрӑк инкекрине пулнине шута илме шантараҫҫӗ.